Çocuklar bir sabaha karşı uyandılar ve hiç bilmedikleri bir doğa olayıyla karşılaştılar. Hepsinin ortak bir özelliği vardı ve afetle değişen hayatlarında özellikle çocukların bir güven arayışı vardı, bir rutin arayışı vardı. Daha önceki hayatlarına devam etme istekleri vardı. 2023'ün Mart ayından itibaren Hatay'ın Kırıkan, Antakya ve Samandağ ilçelerinde 3 ayrı nirengi noktası kurduk. Hatay'da yapılması gereken çok fazla iş var. Hem özel sektör hem de sivil toplum kuruluşları için Hatay'da çalışmalara devam etmek zorunluluktur. Çocukların karanlıktan korkmaları, deprem olduğunda ağlamaları, annelerini bırakmamaları, enkazın üstünde daha yürümeleri benim çok dikkatimi çekmişti. İşte o zaman çocukların bu dünyadaki siyah gri renklere hapsolmamalarını, aslında dünyanın renklerinin tekrardan tanımalarını, tekrardan dünyanın renklere sahip olduğunu öğrenmeleri için burada çalışmaya başladım. Buradaki insanlar hem maddi olarak zorluk çekiyor, hem barınma olarak evlerini kaybetmiş durumdalar ve tüm bunların üzerine sevdikleri insanları kaybeden birçok insan var ve bu kayıplarına rağmen bölgede çalışmak zorundalar, tekrar hayata adapte olmak zorundalar ve sosyal bir hayatları da yok. Nirengi noktaları başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere afetten sonra hem fiziksel hem duygusal zorlu koşullarla ve travmayla mücadele etmek zorunda kalan kişiler için güvenli bir alan, kendileriyle baş başa kalacakları bir ortam yaratmak için oluşturulmuştur. Nirengi Derneği bir sivil toplum kuruluşu olarak dernek çatısı altında 2015 yılından itibaren faaliyetlerine başladı. Ana çalışma alanlarımız çocuk güvenliği, çocuk koruma, afet ve acil durum çalışmaları ile psikososyal destek hizmetleridir. Afet ve acil durum çalışmalarımız kapsamında ise şu anda bulunduğumuz Hatay nirengi noktalarını örnek vermek isterim. Nirengi noktaları Hatay'ın Kırıkan, Antakya ve Samandağ olmak üzere 3 farklı ilçesinde kurulmuştur. Nirengi noktalarının içerisinde çocuk etkinlik merkezleri, psikososyal destek birimleri ve yasal danışmanlık ofisleri yer almaktadır. Nirengi burada bir istihdam alanı yaratıyor. Bu istihdam alanı içerisinde doğrudan afetten etkilenen pek çok ekip arkadaşıyla birlikte çalışıyoruz. Bu ekip arkadaşlarımız hem kendi afet travmalarıyla mücadele ederken aynı zamanda da yetişkinler ve çocuklar herkes için bir umut oluyor. Nirengi Derneği ile tanıştıktan sonra birçok insanın hayatına dokunabilmek beni de iyileştiren bir faktör oldu. Bu noktada insanların yaşadıkları zorlu sürece şahit olmak, tanıklık etmek, onlarla birlikte bu yolu yürümek bana da kendimi iyileştirme fırsatı sundu. Bir okul öncesi öğretmeni ve öncesinden de bir anne olarak ben de depremden etkilendiğim için açıkçası çok çalışma taraftarı değildim. Korkularım vardı. Kızımın da depremden sonra bana bağlanma sürecinden dolayı çalışmayı çok düşünmüyordum. Nirengi Derneği'nin sosyal medyadan daha öncesinde İstanbul, Yalova depremlerinde neler yaptıklarını takip ediyordum. Hatay'a geldiğini duyunca ben de bir başvuruda bulundum. Onlarla ortak bir işbirliğinde işe alınıp okul öncesi öğretmen olarak işe başladıktan sonra bu sürecin bana iyi geleceğini düşündüm. İyi ki de başlamışım. Kolay gelsin. Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız? Çok şükür, sizi sormalı. Var mı bir isteğin? Teşekkürler. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağ olasın. Eyvallah. Adım Taha, soyadım Karadöl. Psikolojik danışmanım. Gün bizim için saat 8.30 gibi başlıyor. Ben geçiyorum, sınıfa hazırlıyorum. Saat 9 gibi çocuklarımız gelmiş oluyor zaten. Bir de hava koşulları burada biraz bizi yıpratıyor. Ondan dolayı çocuk sayımız değişken oluyor. Bakalım ne zaman getirecek bizi. Zencefil ektin mi? Eve gittiğim zaman. Ektim.
Ben de bilmiyorum. Tam arası senin de. Şimdi motorun var. Yeterli mi? Eline sağlık. Aldım hemen. Çok sağ ol. Sonra görüşürüz. Bir şey dedi mi annesi babası? Sabah bir ayakkabı giymek istediğini söyledi, büyük bir ayakkabı. Anneyle baba hayır demişler, ayağına büyük rahat etmezsin, giy demişler. Bu da küçük ama belli, bayağı küçük. Burada biz aslında çocuklara iyi geliyorken ekip arkadaşlarımla da birbirimize çok iyi geliyoruz. Çünkü afet sırasında hepimiz gerçekten etkilendik. Bizim için toparlaması çok zor bir durumdu. Afet sonrasında neler yapabileceğimizi bilmiyorken şu an her konuda birbirimize destek çıkıyoruz. İşi bölüşüyoruz. Hani evet sen planlamayı yapıyorsun, sen işte çocuklarla sohbet çemberindesin, sen işte etkinliklerin malzemelerini hazırlıyorsun şeklinde hepimiz görev dağılımı yapıyoruz ve bu şekilde hareket etmemiz hepimiz için daha iyi oluyor. Hafta içi 5 gün 3-4-5 yaş grubuna çalışıyoruz. Hafta sonunda 6-11 yaş grubuna çalışıyoruz. Hep aynı şeyleri yaşıyorlar hani sonuçta çocuklar. Onların bu kötü, olumsuz durumlardan etkilenmesini azaltabilmek için buradayız. Afet sonrasında çocuklar travmatik deneyimlerden hani başa çıkabilmeleri için oyunlara, keşfetmeye, güvenli ve istikrarlı bir rutine ihtiyaç duyarlar. Çocuklar aslında bu şeyleri çok çabuk yansıtamazlar. Hani biz evet dilimizde hani iletişim yoluyla birbirimizi açıklayabiliyoruz ama çocuklar maalesef bunu keşfederek farklı biçimlerde anlatmaya ya da açıklamaya çalışırlar. Bir sohbet çemberiyle başlıyoruz, danslarımızı ediyoruz. Daha sonra 3 farklı etkinliğimiz oluyor bizim. Hayal gücü odaklı farklı sanat etkinlikleri yapıyoruz, drama etkinlikleri yapıyoruz, hareket ve oyun, müzik ve ritim gibi farklı etkinliklerimiz oluyor bizim. Çocukları bilişsel açıdan motor gelişimi, öz bakım becerileri ve daha dilsel, sosyal, duygusal alanında çok farklı alanlarda geliştirmeyi hedefliyoruz. Amacımız burada çocuklara aslında bunları bir yandan kazandırmak ve aynı zamanda burada çocuklara güvenli ve kendilerine ait bir alan oluşturmaktı. Çocuklar burada kendilerini gayet güvenli hissediyorlar. Bu bizi gerçekten ayakta tutan şeylerden biri. Çocuklar buraya güvende olduklarını bilerek geliyorlar. Çalışmalarımızda nasıl biz yetişkinler kendilerimizi kelimelerle anlatabiliyorsak, kendilerimiz arasında sohbetler kurabiliyorsak aslında çocukların kendilerini anlatabilmeleri, duygularını ifade edebilmeleri biz yetişkinler kadar gelişmemiş. Onlar aslında oyunla, oyuncaklarla kendilerini ifade edebiliyorlar. O yüzden oyun terapisti yöntemiyle ilerlemeye başladık. Oyun terapisti çocuklar için oyun ve oyuncaklarını kullanarak kendilerini ifade ettiği özel bir süreçtir. Afetin hemen ardından 2023 Mart ayında kurmuş olduğumuz mirengi noktalarından bu zamana kadar çocuk etkinlik merkezlerimiz kapsamında 1000'den fazla çocukla bir araya geldik. Psikososyal destek birimlerimizde ise 500'den fazla çocuk ve yetişkine bireysel danışmanlık seansları vererek iyi oluş hallerini ve travmayla baş edebilme mücadelelerini desteklemeye çalıştık. Özledik mi anneyi? Gel çantamızı takalım. Hadi çantanı tak. Kuzey 3,5 yaşında. Tam 3 yaşına ayak bastığında buraya başladı. Yapılan etkinlikler çok hoşuma gidiyor açıkçası benim. Mesela haftanın bir günü hijyen eğitimi alıyor. Haftanın bir günü yaşadığımız deprem felaketi sonrasında depremle ilgili çok profesyonel kişilerce eğitiliyor. Deprem sonrası kendisine çok büyük bir motive oldu, çok büyük bir etkinlik oldu kendisine. Buradan çıktıktan sonra eve geldiğinde bile burada resim yapıyorsa eve gidip resme devam ediyor. Çalışması bazen burada yarım kalıyor. Süre yetmiyor, zaman yetmiyor mesela örnek veriyorum.
Çalışmayı eve getiriyor, evde yapmaya devam ediyor. Burada ne yaşıyorsa bizimle paylaşıyor. Ev Atasarlı, Antakya merkezde bizim evimiz. Biz bitirdik evimizi, hatta taşınmayı düşünüyorduk ama sırf oğlumuzun hani okul konusunda mutlu olduğu için taşınmadık ve burada öğrenci apartmanlarında kiradayız. Çocukların bir de yaş aralıkları az olduğu için ikisini de gönderiyorum ben. Çok mutlu oluyorlar. Hani yemeğimi falan koyduktan sonra bir 5 dakikada olsa oturabiliyorsun, dinlenebiliyorsun. Ya o yönden çok iyi geliyor. Depremden sonra yani kendime çok fazla bir zaman ayıramadım. Çocuklarımın başına bir şeyin gelecek diye çok endişeler duydum. Nirengi Derneği'nin bize bu imkanı tanıması çok güzel bir proje oldu. ...6 Şubat depremleri sivil toplum içinde bir kırılma noktası oluşturdu. Sivil toplumun afetten önce, afet çalışmalarından önce elbette bir etki alanı, elbette destekçileri vardı. Çalışma açısından, çalışma pratiği açısından hem bu kadar hızlı aksiyon alma, hem bir arada çalışma, sivil toplum için afetten sonra yeni bir kapı araladı. 6 Şubat depremlerinden hemen sonra pek çok sivil toplum kuruluşu bir araya gelerek hızlıca aksiyon aldı, arama kurtarma çalışmalarına dahil oldu, gıda, hijyen setleri ve bakım kitleri gibi pek çok temel ihtiyaç malzemesi dağıttı. Sivil toplumun bu pratiği ve verdiği bu güven duygusu etki alanını oldukça arttırdı. Hatay'ın yeniden inşa, yeniden yapılanma için zorlu ama bence sonunda güzel olacak bir süreci var. Tüm Hataylılar ve afetten etkilenen herkes için eski güzel zamanlarına dönebilmeleri, eski güzel caddelerinde, eski güzel sokaklarında yaşamak istedikleri güzel zamanları yaşayabilmelerini diliyorum. Bunun için hepimizin burada olmaya, burayı desteklemeye ve burayı görmeye devam etmeye ihtiyaçları var. Güneş gibi doğsam, kahkaha atsam, bir sağa bak ve bir de sola, sonra başını yuvarla. Bir sağa bak ve bir de sola, sonra başını yuvarla. Adımları